Chengbong along keplaktang kanghu athengpi kenep long. Howraghat Hewali Hotel along goja kethusi rat atum lang keso kejun dam ahut kelong. Khatkhati along aron aputhak keklem kedamji aphan seke kipi. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju paniktha. Pini adap porphai kep apor malom Hamren Protection Range Ranger Sikari Enghi lapen Southern Range achokomar atum cherap chetosi Chengbong pu arong along ihum Tata Mobile a number AS02E9505 along keplengset keplaktang kanghu athengpi kenepdun long. Bangso kenep ponlong a Tata Mobile along rat atum lapen forest asor aphan amek kedipji aphan thengpi keplaktang athak ita ebeng thap roi roisi keroi damji aphan bor-ilo. Bonta halapu forest asaikam atum sitame joijoi pen birta kelongdun lok ajok kenepdunji aphansi bor-i ponlo. Lapusonsi kanghu athengpi Tata Mobile pen keponbom ahut Chebohong rong along amat pasangdunsi ri tarlip amat segun athengpi keplaktang longponlo. Bangso kenepdun longchek keplaktang athengpi aputhak Ranger Monsing Tisso kethanpon atengke non amat bangso athengpi ko-ansi CFT tong kedolone chini pamemelang lapen hithi along anam ko-anjima la sitame chininelang. Bangso ahut Tata Mobile a truck kevekpon abang sitame varsai longsi kajuilo. Sita isi alam abangke lapuson thengpi kanghu atum tebok teraisi kedo-et angtheksi chelongponlo. Athe inut forester neliphan nangthan nangkepalamso ateng pulote bangso thengpi kepon lake PMAY ahemso kekimji aphan pusi kipu. Bonta PMAY ahemso kekimji aphan abangke segun athengpi pi-un-e puta Ranger Tisso asangho pen ningjepon. কেতিয়াবা বোলে আপোনাৰ, এই কি কয়, শুকান খেৰ ঢাকি বা কেতিয়াবা মানে কি বিস্কুট কণ্টেইনাৰৰ গাড়ী লৈ যোৱা বুলি তেনেকে এখন মানে খবৰ পাইছোঁ। তাৰপিছত আজি হঠাতে তেনেকে ইনফৰমেশ্যন পালোঁ, তেতিয়া মই নাছিলোঁ আজি, আহি আছিলোঁ ঘৰৰ পৰা। আহি থকা অৱস্থাত মই প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰক ফোন কৰিলোঁ, কৈছে কি আছোঁ মই ঘৰতে বুলি কোৱাৰ কাৰণে মই কৈছোঁ অলপ চাই দিবিচোন, আৰু মই ষ্টাফকো পঠাই আছোঁ বুলি কৈ। তেতিয়া আপোনাৰ প্ৰায় 10টামান বজাত, চেংবং এৰিয়াত, AS02E9505 নামৰ এখন টাটা মোবাইল, মানে ওপৰত ইটাৰ টুকুৰা, তলত মানে কাঠ ভৰ্তি, মানে সৰবৰাহ কৰা তেনেকে দেখা পেলাইছে। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Howraghat Police Station angkang Howraghat rongsopi ahithi along kedo Hewali Hotel along kedamtang Paipai niphai ingkoi arni rat atum lang keso mate sa kejun damji aphan kedam ahut lang keso kejun ahanmi aphan pura goja chohanglo. Kehang ateng pen hotel ahemphu atum pen goja pidamlo. Bonta lang keso kejun ahut kechoji pu agoja abangke kethusi longponloklo. Goja kechoji pu abangphu abang kanem oi angnim longsi chochedetlo. Lasi labangso Hewali Hotel along akethu kanem oi ahormu pensi rat atum aphan kipi kebajir pulote mo labangso Hewali Hotel along goja kecho pen keso cholonglok pulote rat atum kesung kachetong nang dokok ta thek. Pinpur tame kedamtang apor ahut Howraghat ahithi along kedo Raju Hotel along chao kecho pen ajok Tonmoy Bora Rongpi apran dam nangjui. Lasi labangso Hewali Hotel along rat atum sa kejun dam ahut kelongpon goja kethu kanem oi mate expire tang goja si kipi ke mo food poisoning chemandet pen labangso goja kethu kamen oi chodet pulote kecholong abangphu atum kesung hodet tahai. Lasi Food and Civil Supplies Department lapen Taxation Department of Karbi Anglong atum ahin pen prapjin pen labangso Hewali Hotel along kahumri damji aphansi penang an arat atum choningri pon. সেইটো কাৰণেহে দিব না, মানুহ খোৱা বস্তুটো এনেকা বেয়া হ'লে বাই চান্স কিবা বেমাৰ, কিবা এটা আমি, আমিতো ৰিস্ক ল'ম। আমিতো সব বস্তু নাই, এইটো নহয়, নহয়, কিবা এটা বস্তুৰ পৰা ফুড পয়জনিং হৈ গ'লেতো কি হ'ব? এইটোতো ডাঙৰ কথা হৈ যাব। আমিতো এনেকা কথা নহয়, এইটোতো। হোটেলৰ নাম কি আছিলে? হা, হা? হোটেলৰ নাম কি আছিলে? গীতা টি ষ্টল। গীতা? Tea stall. মালিক নামটো কি আছিলে? মালিকটো এতিয়া ডেথ হ'ল। হা, হা? হৰিন্দ্ৰ চাহ বুলি ডেথ হ'ল। ডেথ নহয়, এতিয়া থকা নাম। ইয়াত থকা চোলা মানে জোধা চাহ। চোলা বন্তি দোকান। জোধা চাহ। নাম কি নাম? জোধা চাহ। এতিয়া আহিব নি? এতিয়া আহিব অলপ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 20 arni adap porphai 11 apor malom Khatkhati Rain Inn Hotel along Karbi Anglong District Diphu pen Legal Services Authority atum chepatirpi ponsi rong asar, VDP lapen customary courts atum aphan procedure of laws aputhak saikulat pen seke kipi asai kepadopon. Khatkhati Police Station amaiphu Suresh Singh pen kachepahemphu pon amei along Diphu Karbi Anglong District Legal Services Authority pen FOC Rani Devi, Advocate Hafiza Begum, Nagarik Committee Chairman Longkamar Ingti, Klembang Manik Singh, Ganga Pradhan, Birendra Rai, SGB, GB lapen VDP atum chetongdun. Mei along Rani Devi pen kethan ponke Basic of Procedures of Laws along CrPC lapen IPC alam hoi along kopipilo aron jongpon sinang chingnang chek pulote kachingnang abang kopipilo kachiklem un ajakong kedo. Ahem birta chipi un ma un-e ma lahai alam rong asar, VDP lapen rat atum kachini nangji akenangsot alamsi than pajirmi ponlo. হয়, কোৰ্টৰ যোৱাৰ পিছত bail move কৰে, বেইল পায়, তাৰপিছত আপোনাৰ চাৰ্জ ফ্ৰেম হয়, বেইল ওলোৱাৰ পিছত চাৰ্জ শ্বীট দিয়াৰ পিছতহে কেছ ষ্টাৰ্ট হয়। চাৰ্জ শ্বীট নিদিয়ালৈকে কেছটো ষ্টাৰ্ট নহয়। যেতিয়া within 90 days police submits the charge sheet, তেতিয়া আপোনাৰ ট্ৰায়েল প্ৰচিডিউৰটো ষ্টাৰ্ট হয়। তাৰ পাছত evidence, charge frame, CC কওঁ, stage of CC means charge frame. Charge ফ্ৰেমটো কি? আপুনি যোনটো কেছত এৰেষ্ট হৈছে, সেইটো কেছৰ কোনটো ছেকশ্যনৰ ওপৰত আপোনাৰ কেছটো পুৰা চলিব। Lahai aron kedo-an ke non akai anuttin abangphutin atum anta kachini nangji akenangsot. Lapusonsi non alom District Legal Services Authority atum pen along along police station arlo workshop lapen training pipon bomlo puta pachini ponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 20 arni Phuloni LAMPS along kilik padopon. Bangso kilik kepadopon along kadokave bang 45 kachepatedun angbong pen bang 15 chepahaipon along BJP pen bang 13 lapen APHLC asong pen bang hini chepahaidun. Bangso Phuloni LAMPS along kevangji ningkan pho abaha kelang chariponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 20 arni mesen pen kilik pachun pontanglo. Bangso kilik kepadopon ateng pen pini angthek peklangponlo. Bangso LAMPS kilik along kadokave bang 45 kachepate angbong pen bang 15 atum chepahaiponlo. Kehaipon bang 15 kehai atum angbong pen BJP asong pen kehaidun bang 13 atum aphan pini MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni VDC Dhoniram Ronghang atum pen karcho asai sitame dengpon. Bangso Board of Director along so-arlo ahin pen Durti Beypi 428 a-votes lapen Omphu Taropi 274 a-votes chepalongdunsi chepahaidunlo. Lapen anparta ST SC along pen Bidya Sing Rongpi 473 a-vote chepalongpon. Halapu unreserved category along pen Deori Hanse 403 a-votes, Sersing Bey 373 a-votes, Pronason Rongphar 370 a-votes, Babuson Hanse 361 a-votes pen kedanglok kadokave bang 15 atum bangso BOD along chepahaipon rinti. Pini bangso along kehaipon bang 15 atumsi kevangjilang ningkan pho apharman abangke bangso Phuloni LAMPS abangke langponpo. EM Karbi Anglong Autonomous Council, in charge cooperative Kangbura Killing, pen neli ladak vangsi alangtum kehai atum aphan matangte Board of Director kangvaipon bang 15 bangphu aphan abang nelitum certificate pilo pen atum aphan archo ponlo. Kevangji arni kedamtang keklem kedam labangso a-obhigota pen langponsi kevangji arni labangso Phuloni Multipurpose Cooperative Society rong asor aphan ma pen party shareholder atum aphan asap bak vet tame ali kepipon thekji aphan abang kam angdeng mohan dengpon nang, chepadopon nang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kheroni Sports Association ahin pen patirpiponsi kedamtang Paipai niphai 20 arni Club League Football Men Championship kepathu Kheroni Higher Secondary School pathu aklam along chengpontanglo. Bangso kangpu amei along aluhi sarpo aman apeng pen Kopili VDC Chairman Baburam Rongphar lapen ke-ongdung kethe kiding atum chetongdun. Bangso Club League kepathu kachepate along kechengsi arni kepathupon lake Prilu Youth Club pen Jengkro Club angbongsi chepateponlo. Bangso Club League kepathu kangpu ahut Rongphar asangho pen ingsamjin nangji lapen methang kethek ansi league kepathu along ke chepaklang nangji pusi than pare tekangsi hin hin a-team ate ateran atum aphan sitame hirjume pitekang. Kachepate kecheng pen Prilu Youth Club atum chepahai thorsi 5-0 an thapponlo. Bangso kepathupon ahut Jengkro Club atum Prilu aphan ball ipum nata kachitudun un-edet ajok kejut apor ahut an sitame 5-0 goal pensi Prilu Youth Club atum chepahaiponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.